Dongh corc mienh waac saam buonc caux sai muv gorn, sai saam buonc caux sai muv gorn yuonh, saam buonc caux sai muv nyienz zoux, muv nyienz zoux daaih weic saauv hiaangx muonc aqv. Dongh corc mienh waac saam buonc caux sai yaac zanc, sai saam buonc caux sai yaac gorn yuonh, cingx saanh bienh yaac weic siemv saam muonc, saanh leiz daaih hungh mbic daaih cingx, sic nyienz sic zaux yaac sai yongh, mv lorngx nqi maa weic hitv zaamc gueix, zaamc gueix o li weic ziangh hoic lorz hoic liangx, muoz pien faanv faanv lorz liangx bienh, ndaauv siang zoqc yaac jiem kueix dengh, juov haa mienh zoqc hiv huv maah daaih, zong saanh zoqc youz zoqc weic longc nzenc guoqv, zaqc doix ndanc haa weic tuix aqv tuix fongc laangc, mbuo nziex gauh zoix buonc noic, yaac nziex diem caa naaiv diem daaih se weic buo nyienc hiaangx, ih doh mienh hiaangx weic saam muonc waaic, lorh sengx guv hiaangx ziepc bengx ndaauv, ndaix yie bengx ndaix, ndaix yie leiz maa bienh leiz doh muonc waaic, ni aa doix tuix ni buv weic doh dongh hengx, weic siang saah buv weic ndaangc, buo bengx gapv ziangx weic zoih ndaanc nzienh, buo bengx gapv ziangx, buo bengx gapv ziangx weic ndaanc nzienh noic, sic nyienz muz nziv weic dangh dongh yongc, nzengc taux yiem weic gauh doz buonc, nyic nyuonh taux nyic weic gauh doz horn, saam nyuonh taux saam weic gauh doz, gauh doz guaix, sic nyuonh taux sic weic gauh duonh yangh, gauh daaih gorngv hueix meih yaac hueix, gauh daaih gorngv qangx meih yaac qangx, daaih gorngv div leiz hnyangx siangx hnyangx hic, meih faav saav doz diemv dic hnaangx, catv nyuonh weic mingh lamh ziepc, lorh sengx guv hiaangx weic ziepc bengx ndaauv, daaih gorngv liangx daaih weic saam sic loqc, ziouc gorngv liangx daaih weic sic ciqv qangx, yietc liouh saam buonc saam ciqv qangx, diuv longx waac fongc weic zoih dongh yangh, laanh siang zongx buonc ninh morc tengx, morc tengx siouv sic suonc waac qangx, hoic ndaanc ndaauh siangx yaac sai yongc, leiz zoih zong seng weic diemv zaux zong, buonc toiv ndaauh siangx yaac sai yongc, taux mengh nyuonh daaih weic haaix yuonh yongc, diemv bengx diemv ziangx yaac sai yongc, li bengx guei guei orn zoih ndaanc zong, yuonh buonc ndaauh siangx yaac sai yongc, leiz zoih zong seng weic diemv yuonh buonc, buonc ziangx ndaauh siangx yaac sai yongc, qiex nzienh siang kuv huv fongc yongc, ziqc zuqc dauh maaz yaac sai yongc, orn zuqc lorh maaz weic doz gaax zong, orn zuqc lorh maaz faanh yuonh muonc liouh, jiepv nyienh buo liouh hotv nyienh fongc, yietc liouh saam buonc ziouc mingh mingh, dapv zoih uv naamh daaih nyienh baav ziqc, mongh hoc daaih jienv nyienh sanc zaamc, ong aav daaih jienv buonc jienv yaauc, lamh sueih siou niangx hih hnoi, lamh gueix gaax leiz hnangv, guaix naaic fongc muonc mingh, Yietc ndiouc saam guon zaamc maac siouc, siouc mingh mingh, zaamc dueiv wuov naamh daaih loz, daaih loz ndaauv, mbuo hoqc daaih jienv muonz zanc, gong aav daaih jienv buonv jienv yaac camv sueih siouc niangh hi horc jienv, zaamc gueix gaax liuz fongc muonz laauh, siangx yuonh i zengx doqc nanv doic, dongh aav dongh yauh tatv guonh baan lungh hiv taamh waac, tatv guonh lungh siangx zanc lungh yuonh, tatv guonh lungh yuonh zoih nyanc hiaangx, tatv guonh lungh yuonh zanc zoih nyanc oc. Taux lienh nyanc gaax sapv camv sapv baav nuonv guv miangh, dongh guonh tuix wuonh mingh ziouc, dongh yauh siouc siouc sic loix loix daaih loix. Youz ziouc siangx yuonh maiv buangh daaih, zanc zorqv cingv i loix tatv guonh. I ceng siangx yuonh maiv buangh daaih tatv, doz ndanc nqi guonh maiv zuonv haac zuonv teuc ndanc. Zanc ziangh haac duqv baanh baanh duqv tuix, tuix haac duqv baanh baanh duqv hiongx. Mungh nyic nyienx baac jienv mienh, yietc maa nyic nyienx baac jienv dongh. Mingh ndaangc gengh guoqv, mingh ndaangc maiv ziqv siangx mbaaux daaih yienc, mingh ndaangc nqi maa buonv nyanc hiaangx. Laangh taav zien se tatv guonh aav ni laanh taan, dongh dongh aav lauh saauv buonv se tatv guonh aav ni lauh saauv. Lungh ziangh fongc miangh siangx jiex muonz, saauv horpc yangh naaiv maiv siouc mingh mingh, siouc yaauc yaauc. Lungh ziangh fongc miangh siangx jiex, jiex yietc oc. Laangh taav zien se tatv guonh aav ni laanh taan, longc song tatv guonh ni longc song. Lungh ziangh fongc miangh jiex yietc dorh, jiex dorh jiex muoz fongc gaax dorngx. Zong siou mingh ndaangc suonc daaih waac, jiex miev zangc liouh daaih waac dorngx. Zangc leiz tuix wuonh wuonh, wuonh suonc waac, aav leiz tuix wuonh, nziex cangx gaax, nyienc waac jiem gaaih baac zangc nzic. Hoic duqv leiz zangc daaih zanc liouh, zangc longc muoz gengh hiv faanv longc faanv, zong guonh haa maa meiv diemv hoic ndanc. Zangc longc muoz gengh hiv yuonh longc yuonh, zangc longc guonh haa maa diemv yuonh yuonh, zangc longc muoz gengh hiv faanv zengc zengc, zong guonh haa maa diemv guv zengc. Nyienc waac horpc sic hong zanc sic hong, nyienc waac sic zeiv zanc sic, sic zeiv sic hong, dueiv mienv zeiv daaih duqv bun hoic, ndiouh ndiouh, daaih haanh yie se jienv div ndongc weic loic daaih porv gapv ndongc nzengc wuov duqv wuic. Guaax sic zeiv hingh gauh lih luamx haa guaax sic horpc mbuo saanh. Guaax sic horpc mbuo, dangv longc guaax sic longc nqih hoqc zaqc, sic mbuo se zanc sic. Gauh nzox lo haaix daaih mborqv lo. Zanc sic, sic mungc gauh sic zengc lorqc. Siou mongc nyei, siou mongc, guaax sic horpc mbuo, siou mongc. Guaax sic zuqc zong, zuqc zong caux saaix ngaamv. Biaux sengx zanc biaux sengx oc. Guaax sic horpc mbuo saanh. Biaux sengx maaih morc biaux sengx hnangv. Siqv yaac zaangc mienh dengh, nyic zaangc mienh haux cengv loih, siqv hapv siqv loih, siqv hapv gorx yaux ndiev oc. Gorx yaux ndiev. Gorx yaux ndiev. Gorx yaux ndiev, gorx yaux ndiev. Baaux hueix hiaang maah, hnomv maah. Dorn sic hiaang oc. Yaac zeiz yangh nyienc yaac hekv daav, ov, yiem gan hekv yiem gan zueiz, yangh nyienc hekv yangh nyienc zueiz. Siqv muv siqv yaac zanc sic siqv siangv yuonh njiec. Guaix siqv buonv hlo buonv baqv ni, guaix siqv horpc wuonv nor, guaix siqv ciauc naanc mingh, ciauc duqv mingh si mingh, ciauc duqv, guaix zeiz daaih corc yietv dongh aqv. Taux yie bun zeiv, sai dorn ninh bun zeiv, domh sai, sai yuoqc jaiv gitv. Domh sai, sai yuoqc jaiv gitv, nzaaux sin wuov. Naaiv ninh dorn tengx ninh nzaaux sin, dauh naaiv heuc Liouh Cing, nzaaux sin hnangv nor oc. Zaangc se mv caa yietc ciqv njiec se mv dorngc yietc cuotv aqv. Ziepc nyatv oix daaih yaac se ziemh se, se zimc naaiv. Yiem mbuo yaac se ndaauh ziangx yaac daaih se naaiv nyei. Gaa lih zongx seix, guaix lih zongx saan gau naaic. Oix loih zaangc hiuonx gauh nzienh zih caax gauh nzienh caax laaix gauh nzienh zih caax ziangh hoc. Ceng saatv yaac se naaiv nyei, lorh lauh nzuonx naaic, ganh nzienh gauh naaic. Naaiv i dauh sai zungv bun zeiv Naaiv o, caeqv sorh fanh jeiv nyei yaac se i yiemc, yiem yiemc 120 yiemc nyei 20 zingh. Naaiv nyei 60 yiemc nyei nzoih daaih, 36 yiemc nyei 100 yaac se ninh naaiv 40. Hmz diuh aqv, naaiv nyei i yiemc caux jienv 100 gorngv 100 yiemc se nyaah zinh oc. Daauh ndaangc yaac se naaiv nyei ih hnoi zinh yaac fin, caeqv sorh fanh jeiv caeqv win dungx naaiv caeqv mienh yaac se dungx singx. I yiemc zinh zeiv maaih yiemc dorngh houv maaih yiemc, deix jaax qiex jaax yaac se fih houv loz dauh oc. Naaiv deix ziouc maaih i yiemc zinh zeiv, zorc yie ih daaih yaac se cingv singx caux daanh, hoic ndaanh mengh sin hiv caux ciauh ciang ciauh yaac se caeqv naaiv ndiangx. Maaih i yiemc zinh zeiv baeqc maaz nyei ziepc diuh, 60 maaz nyei yaac se ninh naaiv ih daaih gorngv nyei. O, 40 diuh, 30 maaz nyei hmz diuh, oix daaih jiu 100 yaac se ninh naaiv ih zanc diuh. Oix cingx yaac se zungv gong yaac se cingx sing, zoux maaih yietv dun yaac daaih yaac se jiu. Ciauv ciangv ciauv douc mengh sai yaac mv maaih jiem ei luangh fangx aqv. Taux zeix jaax-ziouv zanc jaa munc zanc daic, siou hung buoqc zaangc nyei jiem ei luangh fangx yaac se jiex yiemc zingc lengc jeiv nyei bun taux yaac se gorngv mengh sai cuotv muonh maah daaih jiem cingv haengh bei jiem cingv haengh zingh dorngc haic hov. Gong-zoh ih hnoi dingv baeng cuotv daanh daaix baeng taux daanh, faang daanh suonc zouv biei weic jaa-fin ih lih cuotv gorx fanh jaiv caeqv zienh zungv singx caeqv winh zungv nqaangv oc. Ih hnoi yaac se saang huv ziex loc nyaanh zinh loz baeng ziex ziangx nyaanh zinh ziex zienh faang daanh jaa-fin loz zungv nqaangv oc. Ih hnoi zungv sic nyaanh zinh yaac caeqv winh zungv nqaangv nyaanh zinh, dorh singx yaac se singx oc. Gaax ziex zuqc zorngv hiaangv huox yaac se bun samv daaih loz faanx. Daaih ih saanx sic faanx yietc ndorm nyei dorngx samv ceng zengh mengh. Naaiv gau yaac se siangx ndaaih samv ceng zengh mengh samv daaih loz faanx, dongh ndaanh jiex houh samv daaih loz faanx, bun bengh samv daaih. Oix gaax hoic faang caaix waaic samv daaih loz faanx samv ceng daaih loz faanx. Nyei mienh yietc baav nyei samv baav nyei samv baav nyei loz faanx, jang ziouc tien samv daaih loz faanx. Tien fuqv deix fuqv samv daaih loz faanx, yangh gau tien fuqv samv daaih loz faanx oc. Naaiv gau nzuonx daaih yaac se faang daaih ninh se zouv fin, fin caeqv winh zungv nqaangv yaac caeqv winh ziepc, 120 kuonx yaac se zungv winh zungv nqaangv. Zoux maaih yietv don oix daaih yaac se naaiv nyei winh zungv nqaangv. Biei weic jaa-fin caeqv sorc fanh jaiv ih zanc daaih gorngv camv laangh camv liuc camv fuqv camv ndongc camv hei camv ciauv ciangv ciauv douc caeqv gaiv liangh nyungc naaiv, gov go liepc nyeic cingx singx gaax zingx zuqc zorngv hiaangv huox siangx ndaanh samv daaih loz faanx haaix ndaanh dorngh ndaanh ziouc dorngh samv daaih loz faanx baengh jienv baav mengh loz waac fuqv mungz samv daaih loz faanx zingh loz camv nyei saanx sic faanx loz ong caaix zuqc ganh sie naamh horpc ganh sie nyei 120 hnyouv horngh 60 buonc caaix guaax samv tor naamh horpc 30 hnyouv horngh nyei 30 buonc caux sie zeiv mbuoqc 20. Naaiv gau nzuonx daaih naaiv nyei ih mienh mienh yaac yietc zeiz yaac kaav ciauv ciangv ciauv daaih, dongh zungv dauh daaih yaac se caeqv nzanc ciauv ciangv caeqv jaiv liangh, caeqv nzanc ngorc nzanc ngorc siou ngorc muotc, mbenc yaac dongh zingh cietv dorngh yaac leih baav cietv douc haaix baav gau siou muotc, muotc zeiv muotc zorng yangh mienh yaac baav zium zeih jangx yiem jienh yaac liemh. Dorh singx oix daaih yaac se naaiv nyei ziepc daaih oix daaih yaac se zinh naaiv naaiv nyei zingh kouv ziex loz nyaanh zingh, zingh kouv ziex bungx loz gorngv, faang daaih jaa-fin hnyouv sic orv sic jiv sic nzaanx sic, jiv liouh yaac se sic daaih nzaanx liouh sic nyei, hoz nqaang ih daaih yaac se naaiv nyei Dongh sengx oix nyei hoic zaux yaac se saeng-ziouv, oix nyei hiv zaux yaac se ziouv naaic, se naaic nyei oc. Ziouv norm i yiemc zinh zeiv yaac se yiem yangh sai-diex, yiem yiemc yaac se ziepc nyeic dorngh. Caux jienv yaac se 360 gorngv baeqc zeiv nyaanh zinh naaiv jiu norm. Sai naaiv yiem yangh sai-diex, ciauv ciang sai-diex, ciauv douc yaac se sai-diex, caeqv win yaac se dunx mangv sai-diex, horh sic, mbenc sic, ditv sic, nzaanx sic, dunx sic, hnyouv sic yaac se mbenc naaiv sai-diex muoz. Zuangx mienh yaac se mingh wuih dangh nzuonx mingh dongh juangc gorngv maaih i yiemc zinh zeiv yiem yiemc ziepc nyeic dorngh, jienv 600 gorngv yaac se baeqc zeiv nyaanh zinh oc. Yiem yangh sai-diex ih zanc sai-diex sai guaix zaux oc, ciauv ciang caqv yie ciauv douc sai-diex yaac se sai-diex mbuo. Zingh kouv ziex loz, zingh kouv ziex fongc nyei yunh. Yiem naaiv yietc diuh i yietc luh ziangh yaac se ninh. Dorh dauh yaac zeiz zuqc naaiv yinh zong lorqc leih saanv. Daaih diex mbuo zuangx mienh yaac zeiz zuqc tov ih zanc jiex zinh aqv. Lauh longc zorv hoc, ih hnoi jiex liuz ong-taaix yaac zeiz zinh naaiv yiem yangh daaih diex mbuo. Tov nqaang ih daaih nyungc zunx yaac zeiz zinh naaiv huv nyungc daaih nangh. Buangh dangx jaax-ziouv ih hnoi yaac zeiz zinh naaiv ih zanc daaih mbuo. Yie weic jaa-fin yaac zeiz naaiv ceix sorh yaac jiex fanh jeiv yaac yunh. Ceix win yaac nzaanx zuqc wuangv yaac nqoi horh, yaac sung mbenc sic cih sic yaac mengh hoz naaiv se gorngv i yiemc zinh zeiv yiem yiemc yaac se naaiv nyei zinh gorngv. Luoqc baeqv gorngv yaac se baeqc zeiv hoz daaih diex mbuo zuangx mienh. Zinh zong noic leih yietc diuh i diex lungh ziangh aqv, saaiv longc daaih diex mbuo fingx kouv. Yietc zeiz weic houc sai naamh oix daaih yaac zeiz naaiv nyei caeqv nzanx yaac zeiz qauv ziangh, caeqv jaiv yaac zeiz ziangh nyungc. Jiex liuz oix daaih faang dangx ninh mbuo yaac daaih gorngv. Qauv naamh qauv nyouh yaac zeiz, qauv ei yaac zeiz qauv buoqc, duqv njiec qauv ei yaac zeiz qauv buoqc, bungx jieqv yaac zeiz siu nqoi. Oix daaih zeix qaux yaac zeiz zeix cuotv qauv ei, zeix cuotv qauv, zeix cuotv baengc bouh suiv bouh, zeix cuotv aengv se aengv suiv, zeix cuotv yaac zeiz aengv jiem aengv nyaanh yaac zeiz buonc taux aqv. Mienh mienh ih liuz oix daaih yaac zeiz loz yaac zeiz baav jienv. Zeix daaih faang dangx zeix nzuonx, zeix nzuonx yaac zeiz zinh naaiv inx. Jiex yaac maaih zaang yaac daaih yaac zeiz naaiv nyei sai dorngh. Jiex dorngh lorh mienh zeiv maah oix daaih. Buangh baeqv luoqc ziepc gorngv yaac zeiz nyaanh zinh oix daaih. Buangh dangx yaac zeiz weic houc sai naamh. Buangh dangx heuc daaih qauv naamh qauv nyouh yaac zeiz naaiv ih zanc. Wuov caux yaac zeiz zinh naaiv suv caux. Deix wuov, O, zeiz ga'lih, sai naaiv yienh ga'lih, zongx seix gaaix lih, zongx sai, horpc loh zongx seix yaac zeiz daaih mbuo baeng gapv zuqc baeng. Dingv baeng cuotv dangh daaix baeng taux dangh fangx dangh yaac zeiz yietc zeiz zinh mbuo bung cing laangc daaih dingv baeng daav maah wuic winh. Baeqc zeiv nyaanh zinh lorh leih zeiv maah taux ziouv zaangc zuqc taux yaac yiem jaux yaac zeiz yiem zinh taux ziouv jeiv o mingh taux yaac. Miev se diex daaih cou nyei. Ninh daaih hnamv mbuo nor, deix sieqv ninh yaac oix nyei. Meih faaux jun nyei dongh cai fai? Ziouc faaux jun dongh cai. Jun oc. Jun. Yie haiz gorngv mbuo sieqv ninh gunv ninh yiem naaic, yie gorngv duqv gengh suiv fai jaav. Zungv mv hnangv nor zoux duqv haaix. Yie haiz gorngv wuov dauh lov aqv. Faaux ding, faaux ding. Zuqc daaih yaac gorngv mbuo suiv ninh gunv ninh jin nyei, gorngv jiem fai jaav. Mv timv lorqc, mv timv lorqc. Naaiv zuqc faaux jun ninh yaac zoux laangh aqv, maiv haih suiv aqv. Faaux jun yaac zoux laangh. Mv dauh haaix nor haih suiv, haaix nor haih caeqv. Suiv ninh nyei da'tim nor, suiv haic nor. Cingv jaav nyei mingh tim ninh nor haih suiv. Yiem cingx jaa mbuo biauv nyanc hnaangx, yie ziouc gorngv se, yie gorngv nor, yie mbuo ziouc gorngv, mbuox yie gorngv nor, yie caeqv nyei guangc mi'aqv. Yie gorngv nyei caeqv guangc maiv dorngc naaiv nyei, mbuo caeqv guangc maiv dorngc naaiv, mbuo naaiv la'bieiv zong. Yie yiem, Faaux eng aqv, se yiem naaiv yiem zung se buang ninh, se ndiev nyei, saiv gong hnoi ndiev ninh, se laapc dorh jiex ziangh bun jiex, jiex zinx bun nzunc, Ok. Yie faatv zaan. Lingh maaih lingh nyei naaiv. Nyei oix zuqc longc gau siec dauh mi'aqv. Yie yiem naaiv dangx faaux zinh, yiem yangh zuangx sai, Fu Yangh faaux siouc fov, Fu Yangh, Fu Yangh faaux siouc fov, Fu Yangh. Yie yiem Ziouv faaux siouc, faaux siouc, faaux siouc. Faaux siouc. Mbuo mbuo dauh faaux zouv. Faaux zouv yie bun. Kaux siangx yaac zingh naaiv nyei ih zanc, zaangh dangx ninh mbuo sic weic jaax-zung jeiv zuiz yaac mbuo sic zuiz, zuiz jeiv zuiz jeiv ninh, yaac zingh ninh naaiv hnyangx haux ih loih, zoux seix daaih zorqv zengc mengh, Kaux siangx yaac zingh naaiv nyei ih zanc, fongc dorh deic nyuoqc yaac zingh naaiv, feix yaac zingh sic weic ga'sie jeiv zuiz yaac nqoi siex zuiz yaac heuc siex nimc yaac zingh ih naaiv yaac leih zoux seix daaih zorqv deic nyuoqc siepv zorqv zingh zingh dengh hmeiv dengh hmeiv. Thank you. Everybody. Mbuo yaac se ziepc dinc lingh hungh, ziepc dinc lingh dien, siex zuiz jeiv zuiz yaac se, jeiv nimc yaac se ninh naaiv hungh siex zuiz guonc dien. Cingx njiec dongh ting dauh zaangc yietc die yaac daaih naaiv nyei jienh ting yaac se yietv zorc. Bangc daaih ninh mbuo biei weic jaax-zinh naaiv, hnoi saeng yangh seix zaangc maaz fongc maaz iv, cou nyouh zoux maaz cou cang baa gux yaac se ninh naaiv. Yaac se hemx dorn hemx gueiv. Norm ziangh hoc nor buov qangx. Naaiv ninh i dauh dorn, buo dauh dorn. Nor maaih deix camv dauh dorn nyei, maaih deix mv yiem. Naaiv ninh mbuo buov qangx hnangv nor. Heuc mbuo mienh gorngv dorh qangx daaih liuz buov qangx wuov. Mbuo bienh faaux liemh mbuo bienh naaic faaux liemh mbuo, tongx nyei mbuo mouh yangh yungc zingh en, mangc fiuv qiemx ninh faaux daaih. Dauh cuotv nziouv nziouv yunh nzie, nyaanh zeih faam fuix nzie nzie. Nyaanh nzueih faam fuix longc nyiec ziev, siang-porn longc ziouv daaih nzienh. Mbuox wuov sux zueiz faanx jiex aqv. Mv gaengh nduqc nyei nyietv nziex yunh. Bienh faaux weic mbuo, oix zeiz ei laangh buonc, oix zeiz hungh kuv hungh loc, mv gaamv zeiz daav cuotv, nyaux gaamv baeqc cuotv loz orn zingx. Fuix horh nyouz, fuix horh naamh nyouz, daav cuotv baeqc cuotv, domh daav daav cuotv, cuotv, oix zeiz daav cuotv, zeiz wuov, zeiz cing hingh caux ei mangc hingh. Zeiz ziex sueiv zaih fang, zeiz qangx laac, zong yaang qangx laac, ziex sueiv zeiz zong yaang, yaang wuov ziex sueiv. Deix zeiv hnangv. Jienv deix zorqv nzengc. Zengc jaux siec hiv maaih juov yaac zeiz hiaangx, jaux siec duqv maaih, mbong ndongc zengc jaux duqv maaih mueiz saeng-saang. Tor zinh tor kouv tor maaz tor jaaix, zinh yaac gueih kuv maaz gueih, zinh yaac gueih kuv maaz gueih orn, yaac gueih orn, gueih zeiv linh linh. Naaiv zuqc siou naaiv mi'aqv. Naaiv zuqc siou nzengc, siou nzengc hnaangx mingh, nzunc hnoi daaih mbenc norm dieh, mbenc norm dieh daaih wuov, zorqv dungz an. Maaih deix zoux nzoih gorngv zoux lauh daic. Zuonx duqv haaix lauh zoux doqc. Wetv daaih nor, pan pan liuz cingx cunx oc. Cunx liuz, cunx liuz mv maaih liuz cingx aengx ndaam oc, jangx mv duqv. Betv daaih huaax, liuz koux, koux liuz lorh dangh, aengx lorh, lorh camv daaih. Norm dieh. Aa, norm gorngv liuz, an ga'hlen dauh tongv. Mienh jiu bung, meih jiu bung nyei. Bung meih jiu bung baac. Maiv lorz mienh tengx mbuo mborqv. Ih yunh lorz naaiv congx maiv bun mborqv. Ih dauh nor mborqv nyei. Naaiv, mborqv nor, yie mborqv nor. buonc hnangv. Cie liuz caux buonc hnangv, buonc liuz. Wuov, wuov. Daaux jienv ceix guonx. Mangc wuov deix i dauh mbuo saeng oc. Wuov duqv torngv yie nyei. Mbuo buatc maaih gu'kuotv hnangv. Hengv deix. Njiec ndiev, njiec ndiev zaqc wuov ndiev. Ziepc zengc aac, deix zuangx sanc kuv, deix zuqc buonv nyei zeiz loic lengh nzengc, deix loic nyei, deix dapv yuonx zuov se haav maaz zaux, weic se dapv yuonx zuov se jangx lorngx deix, jangx lorngx zaux, jangx lorngx deix, dorh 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 zuov se yaac deix, jangx lorngx zaux, jangx lorngx jangx, dorh dorh zuov zuov se yaac jangx, dorh dorh zuov zuov se yaac zanc, orv laaix jiex lorz nyei yaac jangx lorngx jangx, se camv baav zunh sic dangh baac camv lorz sic dangh baac dorngc lorz sic yangh hnyangx yie lauh se mengh lengh sic se lengh buv duqv daaih jienv nzuonx jangx lorngh se nyic yiemc camv baav zunh sic dangh baac siouc lorz sic se lorz baac jiemv se mengh lengh sic se lengh buv duqv daaih jienv nzuonx jangx lorngh daaih yiemc se camv baav zunh sic dangh jienv yie lorngh lorz sic dangh dorngc luoqc lorngh baac zaangv zaangv lorngh lingc nzuonx sic lorngh mbuo zaangv hingv lorngh lorz sic se dangh baac hingv lorz sic dangh baac orn se mengh lengh sic se lengh buv duqv daaih jienv nzuonx jangx lorngh se sic yiemc camv baav zunh sic ziouc baac yaac lorz sic dangh baac buv mbuo baac yaac se mengh se lengh sic buv duqv daaih se jienv nzuonx jangx lorngh se hmz yiemc camv baav zunh sic dangh baac zengv lorz sic dangh baac dorngc se zuqc torngv loz yiemc camv baav zunh sic tanh zaangv sic lorngh lorz sic se dangh hingv sic lorngh baac zaangv zaangv lorngh dangh dorngc zaangv lorngh daaih jiemv yie lorngh dangh baac yunh se mbuo baac yunh mbuo baac zanv se jangx lorngh se m'himv lengh beng m'himv mienh jangv se maaih zengv sic yie daaih se zic mbuox se m'dorngv aqv se dorngv yie horngc se zungv doz loix doz loix se daav bung nzengc gorngv daav yietc gorngv guei ga'ndau se lorh div mungv sic gorngv daav yietc gorngv ziangh se ga'ndau lorh div buv sic lunc aqv. Huv yietc daav zueih lorh div buv sic lunc aqv. Nzaangc sai-diex wuov, laengz jiex siangx, deix buqc huaax nyei zaux aqv. Nzuonx daaih hnangv se deix daaih luoqc go hnangv se i gorngv jiex yaac buo zengv nzuonx lorz leiz buov daaih zoux ziepv seng, se daaih zoux longx njoux ziangh hoc cien njoux zong hoc, se diuh njoux haaix hoc, se zueiz njoux ziepc seng diuh souv loz buov ziepc njoux gamh zaaih yie yietc gamh biouv niangh gamh zaaih, se sic yie gamh biouv sic cien tongx. Se zungv zaaih gorqv nqeix lorz waeqc. Mienh daaih ndiev baac zaux hueix ziec, hueix baac huix sic, youv guoqv nziaauc lengh oc, hueix sic, youv guoqv ndaauv zanc, longc hueix deix sic oc, cien hnyouv oc, deix sic ndongc baac yietv loz nyaanh, huix sic, wangc horc lengh siang oc, hueix sic, wangc horc lengh haav hueix, zengv korv mborqv hengx oc, wangc horc zueih oc, siang jiex mborqv hengx oc, wangc zuqc naaic hengx liouh, wangc horc gueiv yiem liouh, hengx liouh, wangc zuqc baac sic gueiv, huix sic, daav jienv nyanc zaamc oc, hueix sic, daav jienv nyanc, ziex maanc bieqc yangh horc, muonc ni siau wuov daav giv, huix sic, daav jienv yiem, hueix sic, daav jienv ninh zorngc, yaac ziouc ninh zorngc baac buoqc, bienh faam lueic ndaauv siangx, ninh baac zaamc muonc, zaamc, ninh baac faam muonc, Naaiv gueix yiem buoz yiem daauh lorqc, lorqc daaih naaiv gueix buoz liz lorqc, naaiv gueix yiem buoz yiem daauh daauh yiem caaiv hlo sueiv wuonh. Nqa'haav jiex dorngh hnaangx, naaiv ninh mbuo caux naamh caux nyouz caux fun caux faqv, taux hnaangx hnangv nor naaiv. Deix. Dongh wuov baac wuov dorngh hnaangx aqv. Hmuangx deix nyei mienh muoz mangc, se diqv dien bun mbuo mangc. Naaiv oc.